Hello, Naga Business and Solution. Ami khan aji ahi kena ase etu Shitoi village te. Etu thik Shitoi village te ase. Etu approach road direct attach ase de. Etu mati ase. Loi kena thaka manu khan la labh hobo. Aru etu mati tu etia para jai kena etia Akito village koi kena ekta ase. Etu Minister Jacob la bosti ase. Olop age jaisile na Akito village. Mati tu etu ase. Pillar etu para start hobo de. Total square feet tu 23,562 square feet ase. Total square feet 23,562 square feet. Road touch tu kiman ase koile tu entrance road tu 104. Etu tu 1 bigha adha ase. 1 bigha adha aro 2000 square feet extra ase. Tu etu 1 bigha tu 14,400 ase na. Tu additional 9162 aro extra. Etu matlab tu 23,562 square feet ase. Road touch tu etu kiman ase koile tu 104 feet. Bosti la osor te ase de, bosti ase etu tu na, aro etu tu main road plaster etu ase boi. Road touch ase, dukan kuribole bhal hobo. Aro etu jaise koile tu Akito village ase, olop age te Akito village koi kena etu Minister Jacob khan la bosti ase. Etu Khakaboto area te ase de, Khakaboto area, Niuland district. Etu road touch tu 104 feet. Etu ke tu south na. Aru etu bamboo thaka phale tu etu tu 163. Aru utu side te west te 159. Aru etu east side te tu 194. Road touch tu kiman ase koile tu 104. Aru back side te bamboo thaka phale 163, west phale 159. Aru etu jun tu etia aha ase 194 feet. Etu ase de. Aro kina time te bi ini measurement kuri kena olop solop tu 1 feet 2 feet tu difference thakibo. Kila mane ete jungle jungle ase, ami khan measurement kura time te bi olop tu adjustment tu hoi jai na. Hoile bi etu 1 bigha adha par ase na. Etu lump sum para mati boha la side ase na. Eku mati fill up kuribo nalagibo. To electricity bi ase, pani khan bi bhal thaki ase. 16 lakhs rupees, 16 de, 16, 16 lakhs rupees. To negotiable ase, fix nohoi. Te etu eku square feet system nai, mati boha la side ase na. Ghor banai kena aram pa bohibole pabo. 16 lakhs rupees. Jita apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact koribi. Gari khan aha ja kura ase na. Tu Naga Business and Solution te contact koribi. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. Aru etu thik rasta touch ase na, 104 tu dangor ase to. To apni khan aru ephale tu lamba ase, 194 ekta side, ekta side tu 159. Aru back side tu 163. Back side te bi lamba ase. To apni khan ghor aram pa banabole pare. 1 bigha adha ase, apni khan kini kena bhag bhag kuri kena bi bikabole paribo. Aro 1 bigha adha te tu bhag bhag kuri kena bikaisile tinta plot nishina olai jabo. Chotu chotu kurile tu ekta side te 194 ase na, 50-50 kurile bi tinta plot bi olabole pare. Aro ekta ete minister khan la bosti ase, etu osor te kini kena thakibi, kam ahi jabo future te. To etu rasta touch ase na, to etu ase de. Aro main road plaster ase, development to ase, etu bosti tu paka rasta ase na etu area tu. To apni khan interested thakile to ami khan Naga Business and Solution te contact koribi. Aro etu Dimapur la four lane Kushabil para ete punchi bole around 10 kilometer tu punchi jabo, 10 kilometer. Apni khan nijor Google te sai lobi. Moi kilometer sabole pahori jaise na. To nearly 10 kilometer hobo Kushabil para etu punchi bole. To kunba jaga te rasta bana ase, kunba jaga te to rasta bhal ase. Aro plaster bi banai banai kena jikhe phale tate soiling mari kena ase plaster kuribole na. To etu ase. To interested thakile to Naga Business and Solution te contact koribi. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. Aro kina din te gaonbura khan la aro chairman khan la sign khan etu khan sob lagai kena dibo. To apni khan etu kini kena aram para shanti para bohibi. Aro ephale residence karne bhal hobo. Residence plus dukan. Front side te dukan kori dibi, back side te tu residence kori dibi. Aro back side te aro lamba ase. Gahori khan ki ki pali lobi. Back side te tu east phale ekta side te 159, ekta side te 194 ase na. Aro bamboo phale tu enka kurina box jaise koile tu 163. Tu bishi lamba ase. To apni khan gahori pali bole paribo, murgi pali bole paribo, aro kuta, has, aro back side te fishery bi khundi bole paribo. Mati lamba ase na. To aram para relax para bohibi na, aro shanti para apni khan government officer ase, pension paise, Dimapur te bi ghor ase, to thanda jaga te bi bohibole mon ase na. Aro kunba khan to bhabe minister khan la bosti osor te bohibole mon ase, koi kena enka intention ase koile to ami khan ke contact kuribi. Mati bhal wala ase na, aro etu bi plaster la rasta osor te. To back front side te dukan kuri dibi, manu khan town te najai kena etia para apni la dukan te kini kena khai thakibo, etu ase. Thik ase de. To ami khan ke hesitate nokuri kena contact kuribi. Ami khan ke dekhai di kena, etu apni khan ke poson hoile to etu kini lobi. Kina time te kagos khan ki ki ase thik thak kuri kena dibo apni khan ke. To light bi ase. Ami jana tak to etu bosti area te to bishi bhag to communitized khan ase. Kiman kiman cholai le bi kunba 200, kunba 300, kunba 500 enka de. Communitized bi alag alag ase na. Etu ase. To etia para Assam bi osor hoi jaise de. Etia para Chukajan Assam osor hoi jaise. Bahut par kurle to Assam punchi jai, Assam hoi jabo. Assam la boundary to 5 kilometer bi nohobo etia para. To interested thakile to ami khan Naga Business and Solution te contact kuribi. Aru etu nishina alag alag budget sabo koile ami khan ke YouTube channel te jabi, tate bhal bhal mati khan bishi ase. Aro sosta la bi pai jabo, town area la bi pai jabo, ghor thaka la bi pai jabo na. To apni khan poson preference hisab te apni khan sai kena ami khan ke hesitate nokori phone kuribi, dekhai dibo, poson hoile to thik thak kuri kena apni khan ke lobole dibo. Aro moi advice kuribo mon thaka to, kote kote apni khan mati kinile bi, Sema area te, Angami area te, Chumukedima, Niuland District, Dimapur area te kina time te, cadastral la tu char dibi na, etu tu rate pata khan tu upai nai. Nahoile bi bosti bosti under te kinisile tu gaonbura aro chairman khan la sign tu mari kena lobi de. Aro ajikali bishi victim hoi kena ase. Poila Sema khan bishi victim hoi kena ase, ajikali Ao khan bishi victim hoi kena ase. To apni khan tu poisa ase koina kiniloi na, piche te gaonbura sign khan noloi, chairman la sign noloi. To piche te garbar olai jabo future te. Aro olai kena dikhi ase ami khan bi. Ami khan mati la dealing te ja ase na. To ki problem ase, kuntu bosti te ki problem ase, kote problem ase, ami khan dikhi ase. Hoile bi etu tu publicly disclose kuribo napai. To etu khan mati kina time te apni khan gaonbura la sign tu lobi lobi de. To piche te apni khan safe hobo, future te bi problem nolobo. Etu ase. To etu 16 lakhs rupees negotiable. Ami khan ke contact kuribi koina aro dali ase de. Eku mati fill up kuribole nalage, khali ghor banabi na. Ita bada bi osor te ase piche te. To balu khan lagi gole Assam phale para bi anibole pare, Kushapali para bi anibole pare na. To direct ghor banabi bohibi, mati fill up kuribo nalagibo. Thank you so much, Naga Business Solution.